treacherous love song. Burn to me perfume. Wear to me jewels. Drink to me. I am the blue little daughter of sunset. I am the naked brilliance of the voluptuous night sky. Hola amigos, bienvenidos a Mensaje a la Humanidad. Hoy les comparto un poco de música y curiosidades. Lo que acabamos de ver es un fragmento de la serie Strange Angel, que trata de la vida de Jack Parsons, que fue bastante conocido en el mundo de las conspiraciones. O la comunidad terraplanista, hater de la NASA, como yo, saben bien quién fue. También en el ocultismo se conoció por su trabajo con Ron Hubbard, fundador de la Cientología, quienes realizaron en conjunto una serie de rituales y ceremonias de magia sexual con el fin de encarnar a una divinidad arquetípica llamada Babylon. Trabajo conocido como Babylon Working, o llamada por Aleister Crowley Moonchild. Parsons fue un científico y mago negro, como podrán ver, estadounidense, al que se le considera precursor de la carrera espacial. Se dice que uno de sus logros fue el combustible sólido para cohetería y cofundó el Jet Propulsion Laboratory de la NASA. Por ejemplo, acorde a su personalidad, un cráter lleva su nombre en el lado oscuro de la Luna. Parsons usó las enseñanzas de Crowley para perseguir sus sueños. Se interesó por el trabajo del mago británico y su religión llamada Telema. Telema es una filosofía de vida basada en las máximas «Haz tu voluntad, será toda la ley», y «Amor es la ley, amor bajo voluntad». El ideal de «Haz tu voluntad» tiene su asociación con la palabra Telema, que deriva del griego «voluntad». La filosofía de Parsons, al igual que la de Crowley, toma mucho de Nietzsche y eleva como mantra motor a la voluntad, desprogramación cultural para el surgimiento de esta voluntad mágica que no conoce obstáculos y que penetra la matriz de la materia para cumplir nuestros propósitos. Muchas personas rechazan radicalmente la obra de Parsons o la de Crowley bajo el filtro de su supuesto satanismo. Acá claro que sé muy bien que esto no es un supuesto satanismo, sino que es real, y la mayoría de las personas que no se acercan a las escrituras no tienen las herramientas para identificar a los falsos profetas. Y aunque no lo sepan, viven bajo esta ley. Bueno, para entender un poco todo y cómo Crowley funda Telema, tenemos que citar a la famosa Estela de la Revelación, que es una tablilla egipcia con la representación del dios Horus. La misma tiene una historia curiosa relacionada con Crowley. Y es por esto que quiero compartirles tres temas musicales que llevan el mismo nombre. Bueno, el hecho ocurrió en un viaje de Crowley con su esposa Rose al Cairo y alojados en la habitación de un hotel, realizando un ritual mágico de invocación al dios Thoth, su esposa Rose cae hundida en un extraño trance en el cual no cesaba de repetir: te están aguardando, el que te está esperando es Horus, has ofendido a Horus. Lo cual dejó perplejo a Crowley, ya que los conocimientos de su esposa sobre mitología egipcia eran nulos. Esto fue un factor importante y determinante en la vida mágica de Crowley, y a través de este suceso, fue como canalizó el famoso libro de la ley. El libro está repleto de afirmaciones aparentemente triviales, como amor es la ley, amor bajo la voluntad, o sea, Love and Their Will, título de este video. Hacer tu voluntad debe ser toda ley, o todo hombre o toda mujer es una estrella.
que se supone que por su simplicidad son infravaloradas para el lector desprevenido, pero que en realidad esconden implicaciones mucho más profundas. La historia se pone interesante cuando fueron al museo de Boulak en el Cairo y la esposa de Crowley, sorprendida, le enseña la llamada estela de la revelación en la que aparecía el dios Horus, afirmando que esta era la entidad que había canalizado. Lo gracioso, o si así podemos llamarlo, fue que la pieza estaba numerada como la 666, el número de la bestia. Y ahí fue cuando Crowley empezó a considerar que efectivamente los maestros secretos realmente estaban intentando contactar con él. Los mensajes canalizados provenían de una entidad que se identificaba a sí misma como Aiwaz, mensajero de Horus. Y este aconsejaba a Crowley encerrarse en su habitación y escribir lo que allí iba a escuchar. Al igual que el famoso mago negro, autodenominado como la bestia 666, esta historia es bastante conocida en los círculos esotéricos, y la influencia de Aleister Crowley en la cultura fue muy grande. Son muchas las bandas musicales que le rindieron homenaje, como por ejemplo Black Sabbath, o su aparición en la tapa del disco Sgt. Pepper de los Beatles. Pero bueno, amigos, si hablamos de rock y satanismo no terminamos más, así que vamos a escuchar un poco de música. Este primer tema tiene una hipnosis siniestra, premonitoria, impulsada por tambores y guiados por una guitarra psicótica. El potente sonido melódico de los Jet Blackberries, de lo que entonces se conocía como rock alternativo, nos transporta directamente a mediados de los 80 y al clásico bizarro y precursor de los zombies comecesos, Return of the Living Dead, de la que los Jet Black formaron parte de la banda sonora, con Love Under Will. This tree bears a fruit of gold, it's there.
continuamos con el trío Hard Rock Punk Coliseum, oriundo de Louisville, Kentucky, interpretando su propia versión de Love Under Will, o sea, no es un cover sino autoría de la banda. Escuchen a ver si les gusta. Thank you.
Y por último, les dejo para mí lo mejor, la legendaria banda inglesa de gothic rock, Fields of the Nephilim, haciendo referencia con su nombre a la raza de gigantes bíblicos, que también interpretan su versión crowleyana de Love Under Will. Disfruten de la música, pero tengan cuidado. Y ya están advertidos. Vivimos en el sistema de la bestia. La cultura, lo establecido socialmente, ese es el sistema de la bestia. Y recuerden, la luz de Dios llegó al mundo, pero la gente amó más a la oscuridad que la luz, porque sus acciones eran malvadas. La raza humana está gobernada por el pecado y sus deseos egoístas. Sin Jesús, las personas están perdidas en la oscuridad, muertos en sus pecados, separados de Dios y condenados sin esperanza. Cuando estamos en la oscuridad, no podemos ver la verdad. Saludos.
Between the rocks and the hollows, the year feels good, the year feels good. Between the rocks.